Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqan Nabi Rasulul Karim. Takzim lôn tuan yang sangat mulia kepada abi rohani geutanyoe bersama, yaitu Abiya, dan takzim lôn tuan yang sangat mulia juga kepada imam masjid dan kepada seluruh panitia masjid, yang mana bak uroe nyang berbahagia nyoe ka neupeucayai ulôn tuan untuk membaca limong boh rukun dalam dua al-khutbah. Dan takzim lôn tuan yang sangat istimewa pula kepada seluruh gurée-gurée banmandum dan teungku-teungku, abu-abu, ureuëng syik lôn sidang jamaah Jumat asoe syurga Allah. Amin. Abu ureuëng syik lôn banmandum sidang jamaah Jumat asoe syurga Allah, taduek ta-iktikaf mangat meurumpok pahala bak Allah dan geupeuamphon desya. Sahaja lôn iktikaf sunat kareuna Allah. Abu ureuëng syik lôn banmandum sidang jamaah Jumat asoe syurga Allah. Geutanyoe alhamdulillah mantong geubri umu panyang lé Allah. Dari Maulud nyang ka lheueh sehingga mantong panyang umu meurumpok ngon Maulud nyoe sehingga nyoe kheueh uroe nyoe teurakhir Maulud. Sehingga geutanyoe leubeh kureueng insya Allah meunyoe hana salah ulôn tuan, singoh adalah awal daripada Rajab. Takeunanglah saboh keuleubihan nyang neubi lé Allah dalam buleuen Rajab keupada geutanyoe umat Muhammad nyang luar biasa. Teuingat ulôn tuan, dalam saboh hadis Nabi nyang lôn baca bunoe, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati." Rajab adalah buleuen Allah, sedangkan Sya'ban buleuen Nabi, wa Ramadana syahrul ummati, Ramadan buleuen geutanyoe bersama. Pakon neupeunan Rajab buleuen Allah, dan pakon geupeunan Sya'ban buleuen Nabi, sedangkan Ramadan buleuen keu geutanyoe umat? Karena buleuen Rajab nyoe merupakan peristiwa yang paling rayeuk, yaitu Isra Mi'raj Rasul geutanyoe menghadap kepada Po teu Allah. Ubena para nabi-nabi nyang laén, sikati 2,124 ribée droe nabi. Dan ubena manusia nyang na lam donya nyoe, tok Rasul geutanyoe nyang meurumpok deungon Allah seumasa lam donya. Hana manusia nyang laén dan hana nabi-nabi nyang laén nyang meurumpok ngon Allah lam donya, tok-tok Rasul geutanyoe, yaitu Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe meunyoe memang taat singoh akan meurumpok kalon Allah di akhirat. Tapi Rasul geutanyoe begitu mulia, Ya, lam buleuen Rajab lah, bak 27 Rajab, peristiwa nyang paleng rayeuk geupeunan buleuen Allah. Makanya, Abu ureueng chik lôn banmandum, lam buleuen Rajab neupeugah lé gurée geutanyoe dalam kitab, Rajab nyoe meurupakan buleuen minta keuampunan bak Allah. Rajab adalah geuyue peugleh tuboh geutanyoe, desya geutanyoe lam buleuen Rajab. Lam buleuen Sya'ban geuyue peugleh até. Lam buleuen Ramadhan tatamong lam buleuen droe di umat Muhammad, ka gleh desya, até-até ka gleh, adak tapuasa kana yum bak Allah, puasa nyang geumaksud dalam kitab. Makanya, peristiwa lam buleuen Rajab, lé Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, karena geutanyoe buleuen Rajab nyoe buleuen peugleh desya geutanyoe. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat olehmu kepada Allah akan sebagai taubat nasuha. Wastaghfiruhu, maka lakée ampôn kepada Allah. Fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Geupeugah lé Rasul, lôn hai umat, lôn istighfar, lôn lakée ampôn kepada Allah siuroe simalam 100 goe. Rasulullah seorang nabi, apakah dia berdosa? Tidak. Peue memang Rasul nyoe desya sehingga geulakée amphon bak Allah siuroe simalam 100 goe? Na lam riwayat hadis 70 goe geuistighfar geulakée amphon kepada Allah. Kon makna desya Rasul. Cuma rasa syukur kepada Allah. Neujamin lé Allah hareuem nabi-nabi nyang laén tamong syurga sigohlom Nabi geutanyoe Muhammad. Hareuem umat nyang laén dalam syurga sebelum kita umat Nabi Muhammad. Begitu mulialah Nabi geutanyoe dan geutanyoe umat Muhammad. Makanya rasa syukur Nabi kepada Allah, neuistighfar lam siuroe seumalam Abu 100 goe. Jinoe Abu tapeugét perbandingan geutanyoe. Adak lôn pih. Geutanyoe tiep uroe meulabu ngon desya Abu, terutama ureuëng nyang peugah. 24 jeuem kadang-kadang geutanyoe lam desya, bahkan lam teungeut desya. Patutkah geutanyoe siuroe seumalam 100 goe? Jawaban bak diri droe teuh maséng-maséng. Meunyoe Rasul geutanyoe tanpa desya siuroe seumalam 100 goe, geutanyoe payah takheun paleng kureueng 1000 goe siuroe seumalam. Geutanyoe. Tiep uroe meudesya, taduek bak keudè, ka taupat keu gob. Beungéh teuh pulan nyoe, hana beutôi teungku imum lam gampông, hana beutôi gurèe teuh, hana beutôi teungku geuchik, hana beutôi aparat. Asai ka taduek bak keudè, mandum hana beutôi. Gurèe-gurèe teuh hana beutôi, troh bak abi hana beutôi. Soe nyang beutôi? Droe teuh. Droe pih hana jeulaih. Karena ureuëng nyang peugah droe beutôi, ureuëng nyan salah. Ureuëng nyang peugah droe salah, ureuëng nyan nyang saleh. Makanya, taduek bak keudè nyan buet. Pantas dan wajar geutanyoe siuroe seumalam Abu 1000 goe payah taistighfar. Adak seubeuna jih meunan. Nyoe kon talo geutanyoe. Geutanyoe nyang hana jamin asoe syeuruga, sang-sang hana desya. Adak lôn Abu. Sang-sang hana desya geutanyoe. Bèk ilèe tapeugah 1000 goe, 100 goe beusantreut ngon Rasulullah, sang-sang siuroe seumalam lhèe goe meukarat. Astaghfirullahalazim. Meukarat, keucuali meunyoe na jamaah. Nyan pih meunyoe hana meukarat. Lheueh jamaah, kadang lheueh seumayang jamaah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," hana teumeung cok silop. Meulhèe goe kadang-kadang karap hana teumeung istighfar. Bèk ilèe tapeugah 100 goe. Bèk ilèe tapeugah 1000 goe. Nyan ban geutanyoe seulaku umat Muhammad. Tadamba-dambakan droe umat Muhammad, tapi sunnah Nabi han ék taikot. Ka han ék lagèe Rasul, geutanyoe ureuëng beu-o dak lôn Abu. Setidak jih lhèe goe seumayang beuna, ata ka lumrah. Ata ka maklum lam gampông, seulaweuet, istighfar, seulaweuet lhèe goe troh sapo, nyan ka tasbeh, subhanallah, Allahu akbar. Nyan, alhamdulillah. Ét nan mantong ka jeuet dan dang ék limong goe. Nyang ka na barokon limong, tingkatkan beuna limong. Nyang gohlom na meusigoe, tingkatkan beuna lhèe goe. Tameulakèe geutanyoe beureuh ureuëng-ureuëng nyang tobat keupada Allah. Karena buleuen Rajab nyoe merupakan geuyue peugleh desya geutanyoe daripada segala desya dengan Allah dan desya dengan manusia. Syarat taubat geutanyoe lhée macam. Pertama, menyesal atas segala desya nyang ka lheueh tapeubuet. Nyang keudua, han taulang lé maksiet. Nyang keulhée, benci terhadap maksiet. Saboh teuk syarat ngon manusia, desya ngon manusia, buet lakée meuáh bak manusia. Peuet boh syarat taubat geutanyoe barô sempurna, barô geukheun taubat nasuha. Hana parah geutanyoe Abu desya lam donya that. Meunyoe tabandeng umat-umat dilée rumasa para Rasulullah, sahabat-sahabat Nabi. Dumna desya geutanyoe paleng-paleng hana taseumayang, kon meunan? Hai meuseue nyoe tapeugah. Aleuh nyan lom paleng-paleng kadang-kadang tameujudi. Nyoe jinoe laloe ngon chip, nyoe meuseue tapeugah. Nyan na alhamdulillah. Nyan desya geutanyoe. Paleng tiga lom kadang-kadang tameuzina geutanyoe. Nyoe surah ka lheueh kawen, zina ngon peurumoh gob. Nyoe surah mantong lajang, zina ngon aneuk gob. Ét nan sang-sang tingkat desya geutanyoe. Ka brat that desya geutanyoe kadang-kadang tapeumabök ureuëng bak saboh nanggroe. Ét nan sagai. Tapi umat Nabi nyang laén, umat Nabi geutanyoe, sahabat-sahabat Nabi leubeh parah bak nyan desya. Lam saboh riwayat geupeugah dalam kitab Durratun Nasihin, bék na salah ulôn tuan. Sidroe peumuda buet geuabu geukueh-kueh kubu droe. Asai na ureuëng meuninggai lagée gampông tanyoe, kadang meuklam na ureuëng meuninggai, tugaih gobnyan geukueh-kueh kubu droe. Nyan tugaih. Ka keuh asai meuninggai aneuk inong, geucok geupeurkosa ngon manyét. Dumna treb keujadian nyan seulama 99 boh manyét inong geupeurkosa lé ureuëng kueh kubu nyan. Masya Allah, dosa. Nauzubillahi min dzalik. Bak kali nyang keu-100, meuninggai-lah aneuk dara nyang mantong ting-ting, surah basa geutanyoe. Watée geuploh pakaian kafan, watée geuneuk meuzina, sehingga ikheun lé manyét perempuan tersebut, "Hai manusia hai, peue hana malée singoh di hadapan Allah gata? Lôn tapeulhon, tameuzina lôn nyang ka maté, azeueb Allah luar biasa keupada gata." Ibeudôh aneuk muda tersebut iplueng ngon buku deh bak Rasulullah ijak. Dikala troh bak Rasulullah, "Ya Rasul, ka iklik, ka meungeuluh, lôn jai that-that dosa, ya Rasul. Sang-sang hana dosa nyang paleng rayeuk seulaén dosa lôn." Geutanyong lé Rasul geutanyoe, "Peue dosa hai peumuda hai?" "Han kutijeuet peugah, ya Rasul. Takot-takot meunyoe lôn peugah, ya, eunteuk beungéh droeneuh keu lôn, neuhusé lôn." "Han. Adak rayeuk dosa gata," neupeugah lé Rasul, "mantong rayeuk keuampunan Allah. Sebanyak pun dosa gata yang pernah engkau kerjakan, masih banyak, ya, keuampunan Allah juga." Sehingga neupaksa lé Rasulullah, sehingga ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ya Rasul, bék beungéh neuboh." "Han. Ilôn tugaih lôn adalah tieb uroe lôn kueh-kueh kubu. Sehingga asai meuninggai ureuëng inong, lôn meuzina ngon manyét tersebut. Seulama 99 droe manyét ka lôn meuzina, bak manyét keu-100 ipeugah lé manyét." Watée neudeungoe lé Rasul, beungéh lé Rasulullah. Kan beungéh lagée geutanyoe. Karena beungéh Rasul wajar bak buet nyang maksiet. Geutanyoe kadang-kadang beungéh tabu ngon peurumoh lam rumoh beungéh. Peue tapeubeungéh droe keu peurumoh, peue tapeubeungéh droe keu aneuk. Nyang na beuhe geutanyoe ureuëng agam adak lôn tuan asai beungéh keu peurumoh teuh. Meunyoe ngon gob luwa keusun. Ya, na masalah ka lé deuet peurumoh, ka lé poh teuh aneuk, ka lé poh peurumoh. Karena jinoe na ham bacut-bacut ka hana jeuet poh, paléng na deuet. Meunyoe ngon gob kaya teuh. Ya, tapi Rasulullah beungéh neuh karena nyan maksiet. Watée neudeungoe lé Rasulullah, teukeujot Rasul. Geukheun bak aneuk muda, "Teubiet dari rumoh lôn, bék treun murka Allah keunong lôn lôn." Beudôh aneuk muda Abu beurangkat. Teungoh ijak-jak iklik, teuingat dum bak Rasul lagée nyoe tajak neuhusé, ho taneuk jak lom. Nyoe surah geutanyoe taneuk taubat, tajak bak Abi talakée solusi, Abi geuhusé geutanyoe ho taneuk jak lom, bak Teungku Imum leubeh hana jih lé. Ka keuh bak watée nyan treun lah ayat inan. Geutreun malaikat Jibril, Allah geukirém saleuem keu gata, ya Muhammad. Peue gata nyang teurimong taubat manusia. Hingga treun ayat inan, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, taubat olehmu kepada Allah akan sebagai taubat si nasuha. Nasuha nyan adalah nan pemuda tersebut nyang beutôi-beutôi itobat kepada Allah. Jak seutôt lé Rasulullah sehingga geupeutaubat pemuda tersebut. Tatanyong bak diri droe maséng-maséng, Abu, na dosa geutanyoe lam gampông blang mideueng nyoe nyang zina ngon manyét? Na, Bu, galom troh tingkat nyan. Hana parah berarti dosa geutanyoe. Leubeh parah umat-umat Nabi jameun, sahabat-sahabat Nabi. Tapi geutanyoe, dumnoe dosa kadang-kadang tuwoe untuk tatobat kepada Allah. Makanya bék putôh asa, pintoe tobat sabe-sabe neubuka lé Allah. Jangankan geutanyoe, Abu, Iblih geutueng tobat lé Allah meunyoe item tobat. Bék lé geutanyoe manusia, Iblih meunyoe item tobat geutueng tobat lé Allah. Bak saboh uroe, Iblih meurumpok ngon Nabiullah Musa. Karena Allah Taala neubi pangkat keu Nabiullah Musa Kalimullah, orang yang berkalam dengan Allah. Asai ka peureulée Nabiullah Musa neuberkalam dengan Allah, neuék di Bukét Tursina, nyang meuneujah kepada Allah, sehingga geugelar lé Allah Kalimullah. Ikheun lé Iblih, "Hai Musa, sang-sang hi keuneuk tobat nyoe. That jai ka kudaya lôn. Umat-umat cucoe-cucoe Adam lôn. Sang nyoe hi keuneuk teulah bacut. Ci ka tanyong siat bak Allah, geutueng tobat lôn lé Allah." Sehingga geumeurumpok lé Allah, geuék keudeh Bukét Tursina, geumunajah kepada Allah. Ya, sehingga geutreun daripada Bukét Tursina, meurumpok lom ngon Iblih. Itanyong lé Iblih, "Kiban Musa, geutueng tobat lôn lé Allah?" "Blih, neupeugah lé Allah geutueng tobat gata. Geutueng tobat gata lé Allah, tapi deungon satu syarat." Geutanyoe bunoe, Bu, padub boh syarat tobat? Peuet boh. Peuet boh syarat tobat geutanyoe bunoe. Menyesal, benci, han taulang lé. Dosa ngon manusia, lakée meuáh bak manusia. Peuet boh syarat. Iblih saboh syarat, kok mudah itobat jih. Peunasaran Iblih, "Peue Musa saboh syarat?" Geupeugah lé Allah, geujak sujud ideh bak kubu Nabiullah Adam, barô geutueng tobat kah lé Allah. Peurai ijaweueb lé Iblih, "Hai Musa," surah bahasa geutanyoe, "nyang kok brat meu aneuk miet kée. Yoh udeb Adam han kutem sujud, maté teuk, nyan meu aneuk miet that. Bék kaya pasoe ie lam punggong, han kutem." Nyang taneuk peugah lé Iblih ka geucab lé Allah lam até, kufur kepada Allah, kafé jih. Kri barang ka kri, adak mudah syarat taubat, teutap han item taubat kepada Allah. Abu ureuëng syiek dan mandum sidang jamaah Jumat asoe syeuruga Allah, berkeunang geutanyoe dalam buleuen Rajab. Ingat ulôn tuan dalam saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya lailata Rajab," sibarangkasoe nyang jipeuudeb malam bak buleuen Rajab, "wa sama yaumaha," dan ipuasa siuroe bak buleuen Rajab. Lam hadis nyang laén geupeugah, ureuëng nyang baca Qul huwallahu ahad lam buleuen Rajab, watée maté han geukeubah lé Allah sidroe lam kubu. Dan ureuëng nyang tem peumulia siuroe buleuen Rajab, maka Allah geubi pahala 3 thon ibadah, 3 thon ibadah sunat. Nyan keuleubehan lam hadis nyang laén. Malam tapeuudeb tabeuzikir awai Rajab, yaitu malam Sabtu phon Rajab, uroe Sabtu ka Rajab. Tapeuudeb malam, wa sama yauma, dan tapuasa watée uroe, at'amahullahu min thimaril jannah. Neubi lé Allah Taala boh kayée singoh lam syeuruga keupada ureuëng nyang tem puasa lam buleuen Rajab. Meunyoe lam kitab Daqaiqul Akhbar, kitab tasawuf, sibarangkasoe nyang ipuasa Rajab ban sibuleuen, Syakban ban sibuleuen, meusambong deungon Ramadhan, Singoh uroe kiamat, ubena mandum ureuëng uroe kiamat dalam keuadaan haru-hara, deuk dan grah, dan mandum tulhon singoh uroe kiamat, keucuali adalah para rasul, keuluwarga rasul, dan ureuëng nyang tem puasa Rajab, Sya'ban, dan Ramadan. Han ék geutanyoe ban sibuleuen, ban lhée buleuen Abu. Lagée geupeugah lé gurée, lhée awai, lhée teungoh, lhée akhé. Han ék cit lhée uroe, lhée awai, lhée teungoh, lhée akhé, siuroe mantong lagée geupeugah lam hadis nyoe nyang pat. Akan neubri lé Allah singoh buah-buahan dalam syurga. Wa kasahu min khudril jannah, dan neupakée lé Allah, lé malaikat geutanyoe pakaian hijau singoh lam syurga. Geuhiasi deungon pakaian hijau lam syurga. Wa saqahu mir rahiqil makhtum, dan akan neubri minum lé Allah Taala minuman nyang lezat-lezat singoh dalam syurga. Illa man fa'ala thalathan, kecuali lhée boh golongan manusia nyang hana meurumpok makanan, nyang hana meurumpok pakaian lam syurga, ha, dan hana meurumpok minuman lam syurga sekalipun ipuasa buleuen Rajab. Nyang peurtama, man qatala nafsan, ureuëng nyang poh droe keudroe. Ureuëng poh droe keudroe balem, kufur ureuëng nyan. Nuraka leubeh aula, hana peucaya keupada Allah Taala. Na masalah jinoe jai takalon bak media, Facebook dan lain sebagainya, ka gantung diri gara-gara ditolak cinta. Nyan sabab ka poh droe keudroe dulu. Nyang keudua, ureuëng nyang hana meurumpok makanan lam syurga sekalipun geupuasa buleuen Rajab, dan hana meurumpok ureuëng tersebut minuman dalam syurga dan pakaian, yaitu au sami'a mustaghithan, ureuëng nyang ideungoe ureuëng lakée peurtolongan, tapi han geutem bantu sesama muslim. Tadeungoe geutanyoe ureuëng nyan geulakée bantu, geumeudoa bak Allah. Kadang-kadang lewat teuh rot rumoh ureuëng nyan, "Ya Allah, gasien lôn, hana ngon pajoh bu, sapeue hana, neubi ya Allah rezeki." Tadeungoe lé geutanyoe, tapi han tatem bantu. Ureuëng nyan hana mampu meurumpok singoh makanan lam syurga, sekalipun dia ahli puasa sunnah. Nyang keulhée saboh teuk nyan, au syaka ilaihi akhuhu hajatan falam yufarrij anhu. Nyang keulhée, ureuëng nyang meungadu nasib, ibeudôh syedara geutanyoe, ijak bak geutanyoe ilakée mutang péng. Adapun ilakée bantu bak geutanyoe, geutanyoe ureuëng kaya, tapi han tabi teungku, kriet teubacut. Lagée geukheun lé ureuëng tuha, kriet biet panah. Ureuëng kriet bagah punah, nyan kheun ureuëng tuha. Tapi geutanyoe geusinggah harta lé Allah, itu sebagai titipan Allah teungku. Makanya watée geujok harta lé Allah, bék meurasa geutanyoe tamiliki, tapi meurasa dititipi. Meunyoe meurasa geutanyoe tamiliki, teukeudi geucok pulang, keucewa singoh ngon Allah. Tapi meunyoe meurasa itu dititipi, teukeudi geucok pulang hana beungéh dan hana meungeuluh keupada Allah. Contoh, tajak u blang dan geukeubah harta, geubi moto, geubi harta lé Allah. Watée geucok pulang meupép-pép, hana can kali nyoe, han jeuet raseuki, peue nyang pula han jeuet. Nyan hana bersyukur kepada Allah. Tapi meunyoe geutanyoe rasa dititipi, hana beungéh teuh. Contoh, teungku tukang parkir. Tukang parkir kôb lagak-lagak Honda, kôb mewah-mewah moto, tapi dikala troh saboh-saboh, biasa mantong hana embong, geuteupeue nyan nyang bahwa titipan gob siat. Hana meurasa bangga. Teukeudi moto singoh iteubiet, icok pulang lé po, ibeurangkat iwoe Honda pih lagée nyan, hana jikeumbong ata gob. Meurasa gobnyan dititipi, teukeudi gadôh hana meurasa keucewa. Tingkat udeb lagée tukang parkir ka tasawuf geutanyoe. Alhamdulillah. Makanya cok iktibar bak tukang parkir ka jeuet. Abu ureuëng syiek lôn ban mandum. Troh syedara geutanyoe bunoe ilakée bantu bak geutanyoe, geutanyoe kaya geusinggah harta lé Allah, tapi han tatem bantu. Nyan ureuëng nyan walau ahli puasa sunnah, tapi tak han meurumpok minum dari syurga, buahan dari syurga, pakaian dari syurga. Abu ureuëng syiek lôn ban mandum. étnoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyan pih ka panyang that lôn lakée meuáh. Nyang jeuet keusimpulan nyang bahwa buleuen Rajab nyoe meurupakan buleuen Allah. Tapeumulia Teungku, meusiuroe mantong, taibadah malam meusiat, mangat meurumpok geutanyoe pahala nyang geuteuntukan lé Allah, neupeugah lé Nabi. Seudangkan singoh buleuen Syakban ka gleh tuboh lam buleuen Rajab, ka gleh desya teuka amphon bak Allah, itamong buleuen Syakban singoh ka peugleh até. Watée ka gleh até, troh buleuen Ramadhan geutanyoe ka mangat tapuasa keupada Allah. Étnoe nyang dapat lôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Jinoe tatamong dalam rukun khutbah.